Hello, hello. Dara ko khe mo haisi ko je ani photo no je viral khai ko viral khai mani a photo mane khai ang ta buibai ko madara berjak tong khata mane khai ang a buri rok no ang mane khai sikang ni simi hamjang mani mane borok no ang hamjang mani ta ingke malai khe bobai malai nya ako nya photo rok bujaka ta bobai mane je ko tak je broi kharthang hiya da burini bumung ang darang pogui thangka burini bumung boni kami hingka ingko bat khola ingko tamjani para bo hingke aroni buri bai kok samanta hingkai bo bai kok sawi sapta kaisa hai kok saka sawini mala inai ako inai chips rok pai toni rikhatang bono hingke kaisa photo bujak hangkai a photo tongkho tang 2025 ni photo si abo hingke bo an engko je ani dol bo boni chalano photo no rohoi nai hingke mungko tabu tamjan hinnono rohakang ke bang nung tabu mungko bui no khangke bang madra berja khata ang kaisa angbu buri na don ang saime adu dara angbu aparani no buri namani ani buri nogo phaijak bat kholani ani buri ni para hingke bat khala office tila hingke ang saime adu tini phungo ani buri call khaisau ta no nungko nung hai buri ni photo rok hoja khunla sa hai rok ni hungano bo hingke ang buko ang rohoja yakhabla hai rok ni sakata bono ang bona ang kaja khini saime ta angko ang ani buri sawinai si ang saimano bo kajak jakhanai na dara bo mask rok thui phai ta angko boni yakni sura rok nuya kono phan nuya kapala tip rok bo phujak kre angko mask subjak mane kok bo kaham ke sataya bo ang bai asuk jarano nge ang abono mungko buibai madra berja hini ang lasi uble kaisang ko ani bakra bari ni borro bo dara akon bo ano hamia wan sogi tong tabo ang abono bangin nono sahorman ta dara mane photo je nang bariya nang kharina haya uni kala na kana ni nang wan chobotana ang to nahan yano ang bahike nahan nai bono ani burisi tong gai kubuni salabai kharthanga angke tabo ani photo na hake sarogui madara beri tamla badara anglai kaisa lachi deba ni abo ina no khaya na nang hamjabai tangpro je boka ja ni no ko chaya haya kun phan saya bono to sono to je bari ni do sai photo ra ho do photo ra hamane ni situ no bare ka ji ke pon kala re do na dara hinke mane a video no tabuk tanda galak de dara abo to tai kan ke do ngen nang tabo ula hasane lo ko tam ko na mo je ni video to bare ni to he da ni to kan a ko ni ko to ba na mo kan bare ni to he da no hane tong bai ka nge tai to la bo no hane tong he de ba ngen nang tabo tam ana ni mo tong lo ko no angkai ano mane angkai lukorong no sana musungo ta ang aburi no buto jagya ani nogo bu koroi jodi phaine nyekhe nai mana ani buri se ano mane ani buri ani nogo phaine pori na hini thangjak asuk jora singga ang ani buri no phano phunugui mana ang lukorong no haipona ani nogo phano phaine phi mano boni nong ni guardian rok ni no ko daga ani nok hingkeng ko tolamura chungting sora parawa tiksara para wona chungting sora chungting ani bumung hingkai Sanjay Dev Burma Sanjay Dev Burma present tam khai tong
ang da ang ke kam rok khai ta ang ko kam rok khai robar raw asuk jorano Nang tulamora nang kana. tolamora ni Kurang kan? ani iyar hingke ko 18 plus soli tong ta 18 class. Nje tabung nang to ni to bare nang ita ka henda. Ba apure ni bin bu tanya nang tam kok ka nam sung bure ni bin bu tanya lono sawi ta ta bo. Ya nang no bin bin mo ta ta ka. Nang bin bu tanya nang tam kana mo ku ya sing ni sing te. ang boni busanya sanam sung tam ang ani nogo phaipano naifi dihini saimano ang boni busaino hingke dorkana khe nung ani nogo phai naifi mano boni busai jodi Bin to no bin bin no na haya na. ang boni bihingno nas na haya ani buri no nugui mano boni ani buri boni parani no ani buri boni parani no ba ani buri no phano bo dorkana khe nugui mano haipano ani nogo police phano tei phai naifi mano bo asu gora ang sauta boni je buri ni salano ang sau kok samani ta To kan nang bo bai thap ka cha ni ri sip tong lai ta che ka lai ya hai ki na. Ta ka lai ki na ra bo. ang nung ko kok rok saya hinine kak pai khata Sa pro. Nang bo na pro sala na ja kwa pro sa ka nang ni ni kisma sia ta na. kichaban sia dara bo max thupjak hingke ko jama yak tu kolong ni kanjak asuk jorano hingke kono phano kok mane kok sana si mane time kuri haita asuk jorano Abure no ting mo du samai re le ta na. Nge ka bo to buri ko je sala bin bu sa pa la do so se ka. tam hini saita Sa bo no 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 sala ngai ka ka nung no khari ka ka buri no ni sai ka bo ta. Je ni bu re ni para ka apa ong ge. Ni a buri ni bu sa ka ba ki si le je abo nang ni bu ni para ka la ko ni ro ko ba ko na le na. bole engko boni aje taburi khogi thangnani busaile bairao si thangrangke baike saimanai badara bo bairao si thangrangke bole baike saimanai ma Mo na no ko ro ho bla ne ne. sabo Aje no samane abo no. boni busaida boni busai nono photo ro ho bo Kana kan bung wani bu kata. bo hingkayung ko o ani dolya da ani dolni phuna boni photo tongman engko abrini photo tongman ta age kokrok salaimani ako mani kokrok engko photo rok tong ta text rok sms rok khaimani photo rok tong hingke bono sakata nini ro photo rok tong na do rohai de mano hini bobu saimia hai rok hini nyai bujikhre dara hingke bobu rohai jakata sia kaiba bobu Ikan nang sabo ereng magar beza kita apa na? lasiman tam jan haisang Ang sini hasan ni je logi tongai tu kasan di terus sabo nana nuni tongai je boleh cari jalan ka nungna bolehnya kerja tu cari jalan ke boro talang tongai saya bayar ro tang lagi ara ni sai tongai coba coba. dara mungko boni parani bororo jotono saimana na angko ang aroni parani buruino nada khini jotono saimano Nana sai nana ba. saimano ang aparani buruino na hini jotono saimano ang je dino dara borok je dino khari thang hieda a dinono aboni 2 din sekang nang ani bekrabari ni phaya mane aba ani bekrabari on tong khotang ani buruino pori rena hini nya nogo toninyan thangmani roi angko sande o thangmani ta angkha ani buruino nogo thangmani sanen dino thangka hangkeno poren dino kai ang phaipe khata Apa hasil na? Yan nanti kamu kau besar montong mai. ang to sanam sung angko ani ano rogo mazara rok tai ta berlasdi ani photo rok no mo hai rok bairo ta khaisi ni ang sanam sung ta ang Ereng magar beza kita apa hasil na? ang mo wan so kabro wi tong haisi dara tamni bangyan photo rok na hai khai ne ang wan so kabi tong haisi Yan nang abo na tabo kau besar na. Mana apa hero? Ereng magar ta beti hasil na. Gua beri kari sama bonus sian na. ang aburi khari thangman busia ani parani mane ani burini bakrabari ni bororok samani khana kata mane ani buri samani khana kata ani buri hai sa uta ha
Ini beri sangka bang no sini udah. Ani buruy bong no sinu. Ani buruy sawunya ang borong no sinu hai salana za ro hinu. Mau itu na. Ini neng ani semua na boleh. Dara ang mana ke nono thaisa kok sanam sung dara ani photo rong na ma hai madara rok ta ber lai sidi ta baire lok ta khai sidi hini salai kisa sasidi ta ma hai ang nono sanam sung kaisa kok. Apa tuh kau hasil itu kalau kanai kau baru ini kau tuh beri kanai tangwai senai. Amu kaisa buruy na za kaisa songsar khanani lama angjak dara. Amu kaisa buruy na za kaisa songsar khanani lama angjak angla kaisa lasi diba. Para thangang ke ko tifona ba amo haisi angjak bula awa haisi angjak bula hini sajang nai te buibe amo hairok sajaya tuita. Enggak beri nono mana bo ini berhak waktu di sana nono omah ke tokai sampai kata na. Neng bo bisa tak kasih tonggay, saya kagak lagi hai sini na. Ini nok baik bang ini nok betul sa. Ani nok bai boni nok salma hangkai ko salu dara ang ko 6-7 kilometer hayong nai. 4 kilometer hai na. Abu di hajar posisi sini kau sana sana. Am si amo hairok hayong ke. Dan ini semua sana na belana. Dara. Ini mung tama. Ani mung hangkai Sanjay Deborma. Ini babun mung. Ani babon bu mung ke Badal Deborma. Ini mana mung? Rongo Devi Deborma. Asal na ini semua. Dara. Oh, aja. Dong ke hambai do dara. Hambai nang sini kan nang ko bilang mati berapa ni hambai namu tu. Ang ekdum belai ke hambai nam sung dara nini ko bilang mani channel lo. Mana anoke asuke sabut khaimani bang ita. Ini tu barang saja kana na. Da kan.